Oedd bach fwy drwg gwan, Bara Brith. Er ddim y Bara Brith traddodiadol lle dyn ni feddwl amdani. Yn gwmws, ie. So, i ddechrau off, ni'n mynd i wneud crwm. A mixed spice crwm. So, dwi'n mynd i'n menyn, jyst i'n mynd i burn noisette. So, noisette yw Ffrangeg am hazelnut. So, jyst bod yn gwynto bach yn fel hazelnut. A mewn yna, ni'n mynd i roi mixed spice wedyn ni. So, pa fath o fenyn sgyn ti yna? Menyn... Menyn gyffredol. Halen neu halen. A wedyn ni milk powdr, ni'n mynd i roi mewn. A mwyn am jyst mynd i gweithio gyda'r menyn, a wyn i dod fel crwm, a jyst gymysgu fe lan, a wyn i gadael e seto fan hwnna, a neif hwnna ddod fel crwm wedyn ni, jyst i oeri. Mewn fan hyn, ni'n mynd i wneud fe fath o grîm i fynd â fe, so mae 2 wy mynd i fynd mewn, bach o fenyn, a wedyn ni piwre swltanas, sydd â fi. Swltanas di? Ond dwi wedi cael piwre swltanas y blaen. So, beth ti'n neud? Jyst roi Wedi wneud mewn prosesydd neu rhywbeth? Wedi wneud. Ie, yn gwmwys. Jyst gygin yn lawr. Nes bod nhw'n soft, a wedyn ni blend nhw. O, rhaid. So, i wneud y gacen, fi'n mynd i wneud gacen olewydd. So, mae wy a siwgr yn mynd yn da fi. Ni'n jyst mynd i ador siwgr. A wedyn ni mewn at hwnna, mae breadcrumbs a ground almonds. Yn mynd i fi mewn o fe. So, sim fflwr yna y site yma. Mae hwnna'n hollol wahanol i Bara Brith am ychydig, dydi? Bach yn wahanol ydi. Felly, ydy'n rhywbeth ti dysgu yn Gydlu Park neu rhywbeth ti wedi dysgu? Wel, nes i hwn lan i ddod ar y raglen heddi. Ond, ie, mae'n cwpl o bethau ni'n neud yn gwaith. A wedyn ni mewn ar olewydd at hwn. So, mae hwn yn arbennig i ni, de? Ydi. O, greit. Just i chi. So, mae hwn eisiau mynd mewn y ffwrn am tua 160 am 35 munud. Right. So, jyst cymysgu fe gyd gyda'i gilydd. A wedyn ni, mae'n siŵr bod fi'n mynd y ffwrn wedyn ni. Ond mae un yn barod da fi. Right. So, beth nawn ni wneud yw'r crwm wedyn ni. Yr ole... Felly, mae beth sy'n y sosban fan hyn yn troi allan fel la? Ydi. So, mae llaeth a'r menyn a beth arall, troi fel briwsion bach, ie? Yn gwmws, ie. Jyst dod fel briwsion, de. A'r gwaelod y flat. A wedyn ni'r cacen wedyn ni. So mae eisiau gadael popeth fynd yn o'r cyn bych yn oer ar y plat. A wedyn ni'r cream wedyn ni, yr ole gyginio. Mae eisiau cyginio fe am tua hanner awr. A wedyn ni chi'n rhoi un gelatine leaf yna fe. A wedyn ni rhoi fe yn yr oergell. So beth ni eto nawr, eisiau ti wedi gwneud yr hife yna? Beth ydych ti'n gwneud gyda hwnna nawr? So mae'r menyn, 2 wy, a'r piwre swltanas. Right. A wedyn ni gyginio fe dros dŵr. Na gyd chi'n neud. A wedyn ni un leaf o gelatine yna fe ar ôl hanner awr. Fel bod e'n seto a mae'n seto dy gilydd wedyn ni. Right, oce. So, piwre yna ar y plat. Ni watch it, ni ddau, na ni'n edrych fan hynna. Wrth i ochr, dwi'n dechrau Bara Brith traddodiadol. A trio gweld sy'n ma'n hwg. A fi wedi gwneud rhywbeth wahanol fan hyn. So, beth chi'n gael dy Bara Brith yw te. A fi wedi gwneud gel mas o de. So, te gyffredin, a wedyn ni fynd i roi gelatine yna fe, just digon, a gymysgu fe fel eich yn rhoi fe mewn, a mae'n seto wedyn ni ar ei hunan. So ti wedi gwneud te, gyffredin, dim llaeth, heb laeth, right? Te di, a wedyn ni just roi gelatine bach a bach drwy'r amser, gymysgu fe, a mae gyd yn seto wedyn ni da gilydd. Ni'n neud lot o rein yn gwaith. So beth sydd â ti fanna mewn ffordd, yw te Prynhawn mewn disgyl, efe? Ie. Popeth i gyd o'i gilydd? Ie. O, peth i, dyn eisiau blasu bob elfen fan'na. A wedyn ni, i orffen, mae'r Bara Brith ar y plat, ond mewn raff ice cream. Right. So fi'n neud vanilla ice cream, a wedyn ni roi Bara Brith mewn arno fe. O, waw. O, waw. Felly pan ma'n i yn dweud peth cyntaf prawn ma, bod hwn fel bach o wahanol, na'i gyfadda'n hun, nes i'n dychmygu bod yn fod mor wahanol. Ti'n meddwl bod yna dorth yn mynd i fod yn dod? O'n i'n sgwr rhyw fath o dorth, ond am bod chdi wedi chweregu rhywbeth. Felly os ydych adra eisiau trio, ni'ch cofiwch ewch draw yn eich cynwysion prawn da. Lot o sosbane. Lot o sosbane, lot o amser, ond ewch draw cysyllwch efo ni. Felly, ti'n fod draw fan hyn ni. Felly na i ddangos o fanna chi. Chi'n gweld hwnna gatra. Waw, drifyn yn y fforc yn barod. Dal i ddweud bob adeg yn gwybod. Felly, drifyn yn dyna fo. Felly'r cyflwyniad mor bwysig i chdi ag y blasiddiau hefyd y fewn o. Ydy, ie, Bara Brith yw e. Bara Brith, fel... Bach yn wahanol, do. Lle ti wedi cael bach o bob dim, do? Sut ti'n ei hyn? O, mae'n neis. So be, mae'r te yn unbelievable. Mae'n wahanol. Mae'n blasu union fel te. Mae chwarae fo'r meddwl, di ti'n mynd i ddisgwyl cwbeth. Mae y gyd, pan i ti cael tyma bach o bopeth, mae fe'n blasu fel Bara Brith. Yn gwybod. Ie. Bara Brith. Ie. Bara Brith.